Matthew Kapitulo 10. Dagiti 12 ken tinakaibaw nanda. Uno, ket idi nga ineban na dagiti 12 nga dalan na inikan na dati panakabalin kadagiti espiritu a narugit. Tapno pagtalawon da ida ket paimbaganda ti amin akita ti sakit ken amin akita ti ananayen. Dos, ket dagiti hinagan dagiti 12 nga apostol isu dagito iti umuna Simon isu amanagan Pedro ken ni Andres a kabsat na, ni Santiago anak ni Zebedeo ken ni Juan a kabsat na. 3, ni Felipe ken ni Bartolome, ni Tomas ken ni Matthew nga agsingsingir ti buwis, ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo. 4, ni Simon anarigta ken ni Judas Iscariote isumit anang yawat ken kuana. 5, dagitoy 12 ibaon ni Hesus idi nalpas na a binilbilin ida a kunkunana ni kay mapan iti dalan dagiti hintel ket di kay sumrek iti ili dagiti taga Samaria. 6, no di ket mapan kayo nga muna kadagiti karnero anapukaw iti balay ti Israel. 7, ket no mapan kayo mas kasaba kayo a kunkunayo ti pagarian ti langit dem tingen. 8, paimbagan nyo dagiti masaksakit, pagungarin nyo dagiti natay, dalusan nyo dagiti agkukutel, parwaran nyo dagiti sayro, ti inawat nyo ngawan bayad na, itit nyo ngawan bayad na. 9, ni kay agbalon ti balitok, oray pirak, oray kobre, kadagiti barikisyo. 10, oray supot a maisagana iti dalan, oray dua a pagananay, oray sapatos, oray sarukot, tati mangmangged may kari iti taraw na, ket oray sarino nga ili ken purok a serkanyon to, biru konyo a nalaing, ijay no asino ti may kari, ket agdagos kayo ijay aginggati pumanaw kayo. 12, ket no sumrek kayo iti balay agkablaw kayo. 13, ket no ti balay may kari ipayo kumakin kwa na titalnayo, ngem no saan na may kari titalnayo yawidyo. 14, ket uray sa sinuwasan nga mawato kada kayo ken saan nadumngeg kadagiti sauyo, no pumampanaw kayon iti dayjay a balay wenno ili pampagan yo ti tapok dagiti saksa kayo. 15, puno kunak kada kayo nalaglagan to ti daga ti Sodoma ken Gomora iti aldaw ti panakaukom ngem iti dayjay nga ili. 16, adtoy siak ibaon kayo akasla karnero iti tinga dagiti lubo, nanad kayo ngaron akasla kadagiti ulik ken nasingpit kayo akasla kadagiti kalapati. 17, ket agalwad kayo kadagiti tattao ta iyawat ta kayto kadagiti panghukuman ket kadagiti sinagugada sapliten da kayto. 18, ket may saklang kayto pay kadagiti agturay ken ari amay puon kanyak ket agbalinto a pangpaneknek kadakwada ken kadagiti hentel. 19, ngamin tuno yawat ta kayo di kay agdanag no kasano ti panagsauyo winwa niya ti sawan yun to, ta iti daytamit lang nga oras maitito kada kayo no niya ti sawan yun to. 20, ta saan ada kayo dagiti agsao no saan ket at espiritu ni amayo ti agsao ang mga ramat kada kayo. 21, ket ti kapsat a lalaki yawat nanto ni kapsat na a lalaki ken patay, ket ti ama iti anak na, ket dagiti anak tumakderdan to a bumusor kadagiti dakkelda, ket papapatay danto ida. 22, ket kagurada kayto dagiti amin a tao gapu iti nagan ko ngem ti makaitured
agingga iti panungpalan, isuti may sala kanto. 23. Ngamin tuno idadanes da kayo, iti maysa ngaili, pumanaw kayo, amapan iti sabali, tapuno kunak kada kayo, adi kayto, kailan na pagnadak iti syudad, ti Israel, benteng ton ti anak ti tao. 24. Ti adalan saan natantanok ngem iti manursuro ken kuana. Ket saan met natantanok ti tagabu ngem ni apuna. 25. Naimbagen kuma iti adalan no may patas iti manursuro ken kuana. Ket iti tagabu kas ken apuna. No ti pangulo ti sangkabalayan ninaganda iti Satanas. Anyan tukit din kadagiti kabalay na. 26. Kapuna di kayo kabuteng ida, tawan ti nabungan adi maipanlayag to, kaya nailimeng adi mamuan to. 27. Ti bagak kada kayo, iti nalimed, sawan yu, iti nalatak, ket ti mangagyo, iti arasas, iwara gawag yu manipod, kadagiti tuktok, dagiti balay. 18. Ket saan nyo pagputngan, dagiti mamapatay iti bagi. Ngem ti kararwa, dida mabalin papatayin. Ngem pagbutngan nyo kitdi, tedjay makabalin, amang bukaw iti kararwa, ken iti bagi ijay infierno. 29. Saan amalakwaya ti duwa bilit tuleng, iti maysa sintabo, ket uray maysa kadakwada, saan namatnag iti daga, no saan nga ipalubos ni amayo. 30. Ket uray dagiti bukyo, nabilang da amin. 31. Gapuna di kayag buteng, ta napatpatag kayo, ngam kadagiti adua bilit tuling. 32. Tunggal maysa nga rod, mangipaduyak-yak kanyak, tigas sangwanan dagiti tao, isu ipaduyak-yak kuntumit, iti sangwanan yamak, ngada sa dilangit. 33. Ngamuray sa sino, ngaglikod to kanyak, iti sangwanan dagiti tao, isu paglikudak tumit, iti sangwanan yamak, ngada sa dilangit. 34. Di kayo pagarupen, ngay mayak amay wara titalna, iti rabaw ti daga, sa anak ngay may wara titalna no diket kampilan. 35. Tay mayak ang mamagsupadi ti anak a lalaki iti amana, ken ti anak a babayi iti inana, ken ti manugang a babayi iti katugangan na a babayi. 36. Ket dagiti kabusor ti tao, isuranto dagiti kabalay na metlaing. 37. Ti agayat iti ama wenno ina, anang nangruna ngimsyak, sana may kari kanyak, ket ti agayat iti anak a lalaki wenno babayi, anang nangruna ngimsyak, sana may kari kanyak. 39. Ti mangipangpangruna iti biag na mapukaw nanto, ket ti makapukaw iti biag na gapukanyak masarakan nanto. 40. Ti umawat kada kayo siyak ti awatan na, ket ti umawat kanyak awatan na ti naibaon kanyak. 41. Ti umawat ti maysa mamadto, tinagan ti mamadto, umawat to ti gungunaen ti mamadto, ket ti umawat iti maysa nalinteg, itinagan ti nalinteg, umawat to ti gungunaen ti nalinteg. 42. Ket uray sa sino amang painom to iti maysa kadagitoy babasit nga ubing, iti nga baso laing adanom, analamis, itinagan ti maysa nga adalan, puno kunak kada kayo, adinanto mapukaw ti gungunana. 5. Dagitoy sa nga pulukit dua, imbawo ni Jesus idinalpas na aminilbilin ida kunkunana, ikay mapan iti dalan dagiti hintel, iti kay sumurag itili dagiti taga Samaria. 6. Nudiket mapan kayo, ngumuna kadagiti karnero,
anapukaw iti balay ti Israel. Siti, kitno mapan kayo, mangas kasaba kayo kunkunayo, ti pagarian ti langit, dem tingen. Utso, paimbagan nyo dagiti masaksakit, pagungarin nyo dagiti natay, dalusan nyo dagiti akuputel, parwarin nyo dagiti sayro, tinawat nyo ngawan bayad na, ited nyo ngawan bayad na. 9. Di kayag balon ti balitok, uray pirak, uray kubri kadagiti barikersyo. 10. Uray supot ang may sagana iti dalan, uray duwa pagananay, uray sapatos, uray sarukod, tati mamaged may kari iti taraon na. Ket uray sabino nga ili, purok ser kanyon to. Biro kanyo analaing, ijay no asino ti may kari, ket agdagos kayo, ijay aginggati pumanaw kayo. 12. Ket no sumurap kayo, iti balay, agkablaw kayo. 13. Ket no ti balay may kari, ipayo kuma kenkwana ti talnayo. Ngem no saan na may kari ti talnayo, iyawid yo. 14. Ket uray sa sino saan nga umawato kada kayo, ken saan na dumngeg kadagiti sa uyo. No pumapanaw kayon, iti dayjay balay, wenno ili pampagan nyo ti tapok, dagiti saksa kayo. 15. Puno kunak kada kayo, nalaglagan to ti daga ti Sodoma, ken Gomora, iti aldaw ti panakaukom, ngem iti dayjay nga ili. 16. Antoy siya kibaon kayo akasla kanero, iti tinga dagiti lubo, nanad kayo nga rod akasla kadagiti ule, ken nasingpit kayo akasla kadagiti kalapati. 17. Ket agalwat kayo kadagiti tattao, tayawat na kayto kadagiti pangukuman, ket kadagiti sinagugada sapliten da kayto. 18. Ket may saklang kayto pay kadagiti agturay, kinarari ya may puon kanyak, ket agbalinto pang panagnak, kadakwada ken kadagiti hentel. 19. Ngem mintuno yawat da kayo, di kayag danag no kasano ti panagsauyo, wenno anya ti saon yun to. Ta iti daytamet lang nga oras, maited to kada kayo, nganya ti saon yun to. Ta saan na da kayo dagiti agsao, no saan ket at espiritu ni amayo ti agsao amang aramat kada kayo. 21. Ket ti kabsat a lalaki, yawat nanto ni kabsat na lalaki ken patay, ket ti ama iti anak na, ket dagiti anak tumakderdan to a bumusor kadagiti dakkelda, ket papapatay danto ida. 22. Ket kagura da kayto dagiti amin na tao, gapu iti hinagan ko, ngem timbak ito red kaagingga iti panungpalan, isuti maisalakan to. 23. Ngem mintuno idadanes da kayo iti maysa nga ili, pumanaw kayo, umapan iti sabali. Tapuno kunak kada kayo adi kay tupay lanapag na dagiti syudad ti Israel, demtengton ti anak ti tao. 24. Ti adalan saan anatantanok, ngem iti manursuro ken kuana, ken saan met anatantanok, ti tagapu ngem ni apuna. 25. Naimbagan kuma iti adalan, no may patas iti manursuro ken kuana, ket iti tagapu kas ken apuna. 25. Naimbagan kuma iti adalan, no may patas iti manursuro ken kuana, ket iti tagapu kas ken apuna. No ti pangulo ti sangkabalayan, hinaganda ti Satanas, anyan tukit din kadagiti kabalay na. 26. Gapuna di kayo kabuteng ida, tawan tinabungan adi may panayag to, ken nailimeng adi mamuan to. 27. Ti bagak kada kayo, iti nalimed sa awanyo, iti nalatak, ket ti mangagyo iti arasas, iwaragawag yo manipur kadagiti tuktuk, dagiti balay.